I Lyc 16, darllen o 19 i 31. Felly Lyc 16, 19 i 31. Yr oedd rhyw ŵr golidog ac a wisgyd a phorffor a lliain main, ac roedd yn cymryd byd da yn helaethwch beunydd. Roedd hefyd rhyw gardotyn a'i enw Lazarus, rhwng arweddau wrth ei borth ef yn gwnwydlyd, ac yn chmynechu gael ei borthu ar briwsion a syrthiau oddi ar fwrdd y gŵr cyfoethog. Ond y cwn a ddeient ac y lyfent ei gyrnwydydd ef. A bu'r cardotyn farw, a ddwyn gan yr angylion i fynwes Abraham. A'r golidog hefyd a fi farw ac a gladdwyd. Ac yn uffer ne fe agododd ei olwg, ac efe mewn poenau, ac a ganfu Abraham o hirbell, a Lazarus yn ei fynwes. Ac efe a lefodd ac a ddywedodd, o dad Abraham, trigar ha wrthyf, a danfon Lazarus i drochi ben ei fus mewn dwfr, ac i oeri fy nhafod, cynnes fe am poenir yn y fflam hon. Ac Abraham a ddywedodd, ha fab coffau ti dderbyn dy wynfyd yn dy fywyd, ac felly Lazarus ei adfyd, ac yn awr y ddidenir ef, ac y poenir dithau. A heblaw hyn oll rhyngnom ni a chwythau, y sicrhawyd a gendor mawr, fe na alle y rhai y fynent, dramwy oddi yma atoch chi, na rhai oddi yna dramwy atom ni. Ac efe a ddywedodd, rwyf yn erfyn arnat gan hynny o dad, danfon o hwnnw ef i di fy nhad, canis yma i mi 5 o frodyr, fel y tystiolaethwyd i'n twy, rhag dyfod ohoni'n twythau hefyd, i'r lle poenus hwn. Abraham a ddywedodd wrtho, mae ganddyn Moses a proffwydi, grandawant arni'n twy. Antai a ddywedodd, nage, y tad Abraham, eith i'r os a un oddi wrth y meirw atynt, hwy a edif yr hant. Yna Abraham a ddywedodd wrtho, ond i'r randawant ar Moses a proffwydi, ni chredant chwaith pecodau un oddi wrth y meirw. Fydd y diwy fendith ar y gair dylleniad a grandawiad o iair sanctaidd. Fe jown ni nawr at yr arglwydd mewn gweddi. Ac yn ni diolch ti am y cyfle hyn unwaith eto i dod i diaddoli di. Diolch ti am diair, ti sydd wedi dweud y geiriau na i ni newydd ddarllen. Wedi dod o geiriau mab Duw wrth yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni gymeryd sylw beth mae fe'n dweud, ac i ni gofyn ti arglwydd i faddau'n pechodau ni. Ti'n gwybod popeth i ni yn wneud, i ni wedi gwneud, fyddwn ni yn gwneud. Mae'r peth yn ddirgelwch i ni, ond i ni'n gwybod bod ti'n lle darllen yn calonau ni. Ti'n ddiw sydd yn gallu'r gweld y galon. Gwybod yn cymhelliadau ni. Gwybod yn meddyliau ni. Ti'n gwybod beth i ni'n feddwl nawr. Ni'n dod gadef rond i nwylaeth ac yn ostynedig yn gofyn i ti am dyfendith yn y cyfarfod hyn. Diolch ti ni beth ydy ni ganu eisoes. A Duw tragwyddol. Diolch i ti bod ni'n medru diaddoli di. Agor yn llyged ni arglwydd, fel bod ni'n gweld beth sydd gyda ti ddweud heddiw. Sa fi ddim byd i ddweud. Mae dynion lle siarad digon, ond beth i ni moyn glywed i beth sydd gyda ti ddweud. Felly fydd di'n sybrwd rhywbeth mewn i galon rhywun heddiw. Fydd neb arall yn gwybod am hynny. Felly fydd di'n dweud rhywbeth fydd yn arbennig i'n bywydau ni. A fydd neb arall yn gwybod am hynny hefyd. Dyna'r fath o ddiw i ti, achos drwy'r ysbryd glân, ti'n medru cysylltu gyda ni yn unigolion. A dyna weddi i bod yr ysbryd glân yma bore yma. Bod e'n mynd i dweud rhywbeth trwy'r gair. Arglwydd i ni, fi'n gofyn am dy gymorth, am dy help bore yma, i fod yn ifydd i di air di, i brigethu gwirioneddau tragwyddol, a bod ti arglwydd yn siarad ar dyn mewnol na sydd gyda ni, ar enaid. Felly arglwydd i ni'n gofyn ti fo gyda'r una sy'n methu bod ma, gofyn ti fo gyda'r una sydd yn felly edrych ar y teledu, a gofyn ti fo gyda'r un arglwydd sydd yn blinder yn ei ysbryd. Mae yna bobl felly sydd yn drist heddi, as maen wedi colli rhywun annwyl.
ac ni'n gofyn ti fy'n agos at i'n hwy. Ni'n gofyn ti am y byd yn gyfan gwbl arglwydd. Ni'n gwybod mae'r byd mewn cyflwr ofnadw. A Cymru wedi mynd ar ôl diwiau eraill. Ni wedi mynd ar ôl diwiau rygbi, diwiau popeth, ond diw. Ac ni wedi mynd lawr y tiwbs. Ni am bobl sydd wedi troi cefn yna ti. A ni'n wlad sydd wedi cael yn bendithion fawr iawn. Gwlad y diwygiadau, gwlad y pregethwyr, gwlad y cynhadon. Ond arglwydd ni wedi mynd i gau capeli nawr. Wedi mynd i fynd ar ôl pethau eraill. Dim diddordeb yn yr arglwydd. Maddau ni yn pechodau fel gwlad. Ni'n gofyn ti ddod mewn adfywiad unwaith eto, yn nerth yr ysbryd glân. Mae eisiau diwygiad yno ni arglwydd. A ni'n gwybod felly bod eisiau ti ddechrau gyda ni. Wel arglwydd ni'n cyflwyno'r pethau yma i ti. Ni'n cyflwyr y byd i ti. Mae yna pethau ofnadw yn digwydd. Fel yn yr Wcrain arglwydd ni'n gofyn ti fod gyda dy fobl yn y man hynny. A gyda'r bobl yn Rwsia hefyd. Rwy'n sy'n digaru di. Rwy'n sy'n gyfo gweld i meibion a'i merched a'i tad a mamen nhw mynd i gael ei lladd mewn rhyfel ddi-ben. Wel arglwydd ni'n gweddio amdani nhw bod ti'n agos atyn nhw heddiw. A gyda reina sy'n mewn carcharau hefyd arglwydd. Ar hyd a lled y byd, mae yna Gristnogion sydd yn marw drosto ti, yn Gogledd Corea, yn Iran ac yn ymlaen. Ond diolch ti mae di eglws ti, ar dan yn y llefydd yni. Diolch ti bod na ddiwygiad yn digwydd yn Iran, bod na gannoedd ar filoedd yn dieddoli di yn Gogledd Corea heddiw. A diolch i ti arglwydd bod ni mewn cwmni da bore yma. Mae yna filoedd ar filoedd wedi bod yn dieddoli di yn y dwyrain heddiw. Ac yn y wlad ma fydd yna filoedd hefyd yn dieddoli di. A nes ymlaen heddi yn y gorllewin fydd yna filoedd ar filoedd yn plygu glin ac yn galw Iesu'n arglwydd. Wel arglwydd ni'n gofyn i ti fod gyda nhw hefyd. Ond ped anghofio ni, ped a pasio ni heibio yn y lle yma heddiw. Arglwydd ni'n gofyn i ti o wylo'r calon i ti wneud i hunan yn amlwg i ni drwy waith yr ysbryd glân. Ni'n gofyn y cwbl hyn yn enw ac yn heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, mae'n fraint i fod ma. Diolch am croeso fi wedi cael wrth eilir. A chymod, mi'n credu bod goffes i fynd at y deintydd di llun diwetha. Oedd hwnna'n well nad o fan hyn. Oedd da fi apses a ben dant. Wel, dyma beth sydd gyda fi bore yma i chi. Ac dyw allan o'r darn oedd wedi ddarllen. Sa'n bod beth yw'ch rhaglen mae poblogydd chi. Ond mi'n gwybod gen angwraig i location, location, location. Lleoliad, lleoliad, lleoliad. Sa fi'n lot o ddiddordeb yn y peth yna. Mae ti da fi sy'n hapus. Ond mae yna bobl, maen nhw'n fixed ar y pethau yma. Wrth gwrs, mae yna reswm i gael yn ose. Y rhaglen ar Channel 4, o'n i'n edrych gwybodaeth lan am y ddoi gyflwynydd, Phil Spencer a Kirsty Alsop. Wel, chi'n bod, mae Kirsty Alsop gwerth 10 miliwn. Mae arian i gael mewn tai. Mae Phil Spencer gwerth 15 miliwn. Chi'n gweld beth chi'n neud, beth chi'n edrych ar ei raglen nhw? Mae'n chi'n rhoi arian iddyn nhw. A mae fe'n boblogaeth i hwnt. Wedi cael ei selio ar 3 ffactor sy'n benderfynu beth sy'n gwneud adeilad yn ddymunol. A'r 3 peth yw, chi'n gwybod, lleoliad, lleoliad, lleoliad. Location, location, location. Mae yna ddymuniad yng ngalonau pobl i gael tŷ hunain yn ose. Chymod ni'n darllen byddynod bod rhywun yn yr Unol Daleithiau, a dim ond fyny, sy'n neb ma o fyny, ose? Dim ond fyny gall ein ddigwydd. Bod rhywun wedi dechrau gwerthu rhannau o Mars. Dim Mars bar nawr. Y planet Mars. A mae pobl yn prynu part o Mars. Nes am wrth hwnna allu gweithio. Ond mae pobl yn moyn rhywbeth. Wel, yn yr hanes sydd gyda ni o dan sylw, Luc 16, mae Iesu'n gweud y stori. Mae sy'n ni gofio beth sy'n gweud y stori. Mae Iesu Grist. A mae dyn cyfoethog a Lazarus. Nawr, nid yr un Lazarus yw hwn gaeth ei atgyfodi gan yn Ioan 11. Chi'n cyfio'r stori ni fi'n siŵr. Oedd Lazarus yn enw cyffredin.
yn Israel, yn y dyddiau Testament Newydd. A mae Lazarus yn meddwl yr un mae Duw yn helpu. Ffurf o Eliasar yw Duw yn fy nghymorth. Felly mae Lazarus yn meddwl rhywun mae Duw yn helpu. So, o lot o Lazarus beth lle. Fe mae lot o Johns beth lle, na beth bynnag. O ddim gan y dyn cyfoethog enw yn yr hanes yma. Nodwch i ni, darllenwch i fe trwyddo to, o ddim enw gydag egal. Ond nid hanes am gyfoeth yw hwn. So mae chi'n feddwl nawr, mae fe'n i fynd ar ôl yn banc balans i bore yma. Na. Nid hanes am gyfoeth yw hwn. Hanes am 2 ddyn. Hanes am 3 lleoliad. Mae'r 2 berson yma yn yr un lleoliad i ddechrau. Lleoliad 1, location 1. Mae un tu fewn, a mae un tu fas. Mae'n amlwg o'r hanes bod y lleoliad yma yn le grand. Ac mae'n gweithio ni bod y dyn cyfoethog yn fe gwisgo porffor a lluain main ac yn gwledda'n wych bob dydd. Mae yna cliws i ni pa fath o leoliad oedd y dyn cyfoethog mae'n byw ynddo. Achos beth oedd yn wisgo. Dim ond pobl cyfoethog a brenhinol oedd yn gallu afforddio dillad porffor. A reswm am, oedd y 2, y lliw, yn cael ei dynnu o gragen, oedd yn yr Mediterranean, môr y canoldir. Oedd yna gragen special i gael, Myrex Mollux mae'n cael ei alw, ac o'r gragen ni o'n nhw'n cael y lliw porffor yma. Oedd yn cael ei ddefnyddio, wrth gwrs, i daio'r dillad. Ac oedd y dyn yma yn byw mewn weithusrwydd. Y trydydd peth am y dyn, ddienw yma, oedd yn gwledda'n wych bob dydd. Mae gyda ni landau gentry yn y lle yma, nos e. Rhywun sy'n gyfoethog iawn. Byw yn gyfforddus, mewn llawnder. Ond tu allan i'r lleoliad cynta, oedd y boi na tu fewn i'r lleoliad cynta, tu allan i'r lleoliad cynta, mae yna ddyn arall, dyn tlawd, a mae gyda'i enw i gael. Hwna'n bwysig. Oedd y dyn tu fewn heb enw, oedd y dyn tu fas enw gyda'i. I enw fe Lazarus, known of God. Mae dyn tlawd yn gyrwyd tu allan drws y lleoliad, ac yma mewn cyflwr gwael. Mae adnod 20 yn dweud bod e'n llawn cornwydydd. Mae fe hefyd yn newynu, mae fe'n starfo, a fydde wedi cael ei fodloni, fydde dim ond cael brwsion wedi cwmpo o fwrdd y dyn cyfoethog. Mae'r hanes yn dweud bod cwn yn dod i lyfu ei gornwydydd. Fi'n gwybod bod ni, sa'n moyn upseto neb sy'n ci yma, ond fi'n gwybod yn y dyddiau hyn, a hyd yn oed heddi yn y canol dwyrain, oedd cwn dim fel i ni'n addoli nhw heddi. Ond nhw'n cael eu cyfri fyna ni filiad brwnt, gwyllt, ac anifal oedd yn cael ei ddirmygu. Yn dyddiau'r Beibl yma yw hyd, pan mae Jan a fi'n mynd mas fyna ar yn teithiau, os ni'n gweld ci, ni'n croesi'r hewl. Ac os dyn nhw ddim yn saff, maen nhw'n anifeiliad brwnt. Oedd y cwn yn y dyddiau hynny'n bwydo ar sbwriel. Ac anifeiliad oedd wedi marw, ond nhw'n bwydo ar gron dynion a gwaed. Ond nhw'n cael eu cyfri y teip gweila o fryntni ac yn dwyllodrus ac yn wyllt. Ac eto yn yr hanes, so nhw'n ymosod ar y dyn yma. So nhw'n ymosod ar Lazarus. Mae'n arwydd y cad yma o'r egluniaeth Duw. Fe yw creawdwr popeth, hyd yn oed cwn gwyllt. A maen nhw dan i reolaeth ef. Ond yn lle lladd Lazarus, maen nhw'n lapio i gornwydydd e. Nawr, sy'n ni gofio fan hyn nawr, sy'n ni gofio fynd i'r gair a gweld a Adar yn bwydo Elias, a bwys Ceryth ynddo fe. Yng Nghwm Ceryth, anifeiliad i gyd yn dod mewn i arch Noa.
Neu dan o'r chymyn Dyw oedd hynny wedi digwydd, neu Asyn Balam yn siarad, neu'r Morfil yn hanes Jona, neu Daniel yn ffaith llewod. A mae rhan da fi o Daniel 6:22. Wedi Darius gyrraedd y ffai, galwodd ar Daniel mewn llais pryderus, a dweud, Daniel, gwas y Dyw byw, a fedrodd dy Dduw yr wyt ti'n ei wasanaethu'n barhaus, dy achub rhag y llewod. Atebodd Daniel y brenin, o frenin bu fyw byth, anfonodd fy niw ei angel, a chai safon y llewod, fe na wnaethant niwed i mi, am fy mod yn ddi-euog yn ei olwg. Ni wnaethym niwed i tithau chwaith o frenin. Dyw sy'n charge o anifeiliaid. Mae yna awgrym hefyd i gael, o'n i wedi edrych hwn lan, fod yna wrthbacteria i gael, mewn poer cwn, antibacterial. Felly lefdri'r poen oedd Lazarus yn ddo. Wel, ta beth, oedd y cwn ddim wedi ymosod yno fe, achos oedd Dyw yn ei amddiffyn e. Felly dyma'r lleoliad cynta, lleoliad grand. Oedd yna ddyn ddi-enw yn byw yn y lle, yn ei lawnder, a dyn arall yn marw tu allan o'r enw Lazarus. A mae'n bwysig i pwysleisio'r pwynt ma. Oedd y dyn cyfoethog ddim yn adnabod Dyw. Oedd e'n ddi-enw. Ond oedd y cardoti'n ad-enw gydag e, sef Lazarus, known of God. Oedd Dyw yn ei adnabod e, a fe yn adnabod Dyw. A'r cwestiwn sydd gyda fi chi, oeddi chi'n adnabod Dyw? Oeddi Dyw yn eich adnabod chi? Chi'n gweld mae Ioan 10 yn dweud hyn. Mae fi yw'r bugail da, a rwyf yn adnabod fy nefaid, am defaid yn adnabod i. Yn union fel y mae'r tad yn adnabod i, a minnau'n adnabod y tad. Ac rwyf yn rhoi fy einioes dros y defaid. Oedd Lazarus yn blentyn i Dduw, a Dyw yn wir dad iddo. Athro ni, chi'n bod, yn yr ysgol yn dre am 33 flynyddoedd, a fi byth wedi anghofio sefyll fy ni yn yr assembly hall yn y bore, a 850 o blant a'r prifathwr yn y ffrynt, ac yn gweud, wedaeth chi beth oedd wedi gweud, oedd yn darllen yr un darn o'r Beibl ar ddillun yn Gymraeg, ac ar ddim mawrth yn Saesneg. Yr un darn a flynyddau lawer. Oedd yn newid i ddarn. Ac wedyn oedd yn arwen y plant i gyd yn ein tad. Wel, teimys i byth o fe. Ond fi'n siarad byti eiliadau. A'r staff ei edrych lan yn yr awyr, a plant yn edrych lan yn yr awyr. Oedd yn meddwl dim byd. So Dduw ddim yn dad iddyn nhw. Ein tad yr hwnnw yn y nefoedd. Oedd Dduw ddim yn dad iddyn nhw. Oedd ddim yn dad i brifathro fyd. Lazarus yn blentyn i Dduw, a Dyw yn wir dad iddo. A mae hyn yn bosib wrth gwrs os i'n unedi farhau. A troi at Iesu, fel mae Ioan 1:12 yn dweud. Ond cynifer a gyderbyniodd, roi sydd i'n hwy y rai sy'n credu yn ei enw, yr hawl i ddod yn blant i Dduw. Cynifer a derbyniodd. Derbyn i ni'n gyffo wneud, chymod? So ni'n gallu wneud i'n byd i fynd i'r nefoedd, mae rhaid ni derbyn beth mae Iesu wedi gwneud. Roi sydd i'n twy y rai sy'n credu yn ei enw, yn hawl i ddod yn blant i Dduw. Oeddech chi'n blentyn i Dduw y bore yma? Felly o 2 ddyn i gael yn yr un lleoliad. Na location wan i ni. Ond sy'n ni mlaen ar hanes. Mae yna wahanu'n digwydd. Mae'n ni'n digwydd trwy farwolaeth. Mae 2 ddyn yn marw. Mae pawb yn marw. Y dyn cyfoethog a'r dyn tlawd. Pawb yn marw. Edrychwn ni ar lleoliad y dyn tlawd gynta. Yr un o tu allan. Dyma'r ail leoliad. Location 2. Nawr y gair yn gweud, bu farw'r dyn tlawd a dygwyd ei fymaeth gan yr yngylion i'w ledda wrth ochr Abraham. Fe'r dyn tlawd fynd o sefyllfa ofnadwy i'r nefoedd, i'w ledda. Dyma'r un oedd yn newynu ac yn marw, heb fwyd, yn nawr yn gwledda gyda pobl Dyw
yn y nefoedd. A mae Iesu yn Mathew 25 yn rhoi dameg i ni. Dameg y degeneth. 5 ffôl, 5 doeth. Fi'n siŵr bod chi'n gwybod ar hanes. Fel enghraifft o'r ddau ddeuoliad i ni. 5 ffôl a 5 doeth. Oedd y 5 doeth a lampau gyda nhw ac olew ynddynt. Oedd y 5 ffôl heb olew. Beth yw'r olew? Presenoldeb Crist yn eich bywyd chi. Yr ysbryd glân wedi meddiannu eich calon chi. Ath y 5 doeth i'r nefoedd. Ath y 5 arall i'r lle arall. Yn datgyddiad mae fe'n dweud hyn. Datgyddiad 19, adnod 9. Gwyneu byd yr rhai sydd wedi gwahodd i wledd briodas yr oen. Ac adnod 11. Gwelais y nef wedi ei hagor, ac gwelai geffyl gwyn, enw ei farchog oedd ffyddlon a gwir, oherwydd mewn cyfiawnder yma ef yn barnu ac yn rhyfela. Nodwch yr adnod na. Gwyneu byd yr rhai sydd wedi gwahodd. Mae Dyw yn gwahodd chi bore yma. Nawr fi'n pregethu'n llawer o gapeli, a syniad chi faint mor anwybodus mae bobl, y beth i'r efengil. So nhw'n deall bod Dyw yn gwahodd nhw. A mae sy'n nhw ymateb. Mae'r lleoliad hyn, i bleath Lazarus ac eraill, mae'r lleoliad hyn yn nefoedd yw e. Mae datgyddiad 21 yn dweud hyn, adnod 4. A mae lle ryfedd yma. Fe sych bob deigrin o'i llygad, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. Mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio, yna dywedodd yr hwn oedd yn eistedd ar yr osledd, Iesu Grist wrth gwrs, wele oedd yn gwneud pob peth yn newydd, na'r nefoedd i ni. A beth gorau am y nefoedd wrth gwrs yw yn gweredwr ni. Yr un aroddodd ei fywyd i lawr dryson ni ar y groesbren. Oeddech chi'n nabod e bore yma? Nid gwybod amdano fe nawr, i nabod e. Chymod, mae hanes i gael am y pregethwr Dr Martin Lloyd-Jones. Wrth fod e'n marw yn y dyddiau diwetha, oedd wedi colli'r dawn i siarad. Dyma fe'n gofyn am bapur a pensil. A os oedd yma moyn pobl i weddio amdano fe, i gael gwellad, oedd e moyn mynd getre. A dyma beth oedd wedi sgwennu. Peidiwch am dal yn ôl o'r gogoniant. A beth rhyfedd ynddo fe. Oedd e moyn mynd. Oedd yn gwybod le oedd yn mynd. Oedd yn barod i fynd i'r lle gwell. Dwedodd rhywun hyn am y nefoedd. Mae fe'n le sydd wedi baratoi i'r rhai sydd wedi cael eu paratoi. I ni'n cael yn paratoi lawr ma. Too late unwaith bod ni wedi mynd. Achos dyna beth dwedodd Iesu yn Ioan 14. Yn hif yn had, a mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych, fod yn mynd i baratoi lle i chi. A ddewid wrth Iesu hwnna, chi'n bod sy'n Cristion ddim yn marw wrth ei hunan. Meddyliwch nawr, i chi'n eich awried diwetha, mae popeth yn dechrau mynd yn ddi, diw'ch teulu chi gwerth dim i chi nawr, na'ch arian chi, na'ch cartre chi, na'r pethau chi wedi cael yn y byd yma. Ond mae Iesu na, mae di addo. Yn hif yn had y mae lawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle i chi. A mae fe'n mynd mlaen i ddweud, fydd e'n dod nôl i'n hôl ni. Y cwestiwn yw, oedden ni'n barod i fynd i'r lle sydd wedi cael ei baratoi. Mae'r ail leoliad yma, i bleath Lazarus, tu hwnt i'n dychymig ni. Dwedodd yr apostol Paul na, oedd yn ffeili di disgrifio'r nefoedd, oedd dwedodd oedd ddim yn deall. Ond mae llawer gwell na ma. Llwn ni weid hynny. Na'r ail leoliad, location 2. Lleoliad 3, location 3. Wel, mae gair yn gweud hyn yn adnod 22. Bu farw'r dyn cyfoethog yntau, a chladdwyd ef. Yn Hades, Uffen wrth gwrs, a cyntau mewn poen ar teithiol, cododd ei lygaid a gweld Abram o bell, a Lazarus wrth ei ochr. Y lleoliad hyn
i wyffern. Nodwch, mae Iesu Grist sy'n gweud y geiriau yma. Lle yma, lle poen. Lle ofnadwy. Mae adnod 24 yn dweud hyn. Galwodd y dyn cyfoethog, Abraham, fy nhad, trigar ha wrthyf. Anfon Lazarus i wlychu blaen ei fus mewn dŵr ac i oeri fy nhafod. Oherwydd, rwyf mewn ungoedd yn y tân hwn. Os yw'n gwybod fel chi'n teimlo beth i hynna, mae fe'n frywychus. Mae'r lleoliad hwn yn le mae'r dyn wrth ei hunan. Mae'n goffa gofyn i Lazarus. Mae fe'n le ble mae tân. Mae fe'n le mae sychyd i ddiwedd. Mae fe'n le ble mae yna ddifaru. Yn le ble mae'n rhy hwyr i newid pethau. Mae rhaid ni yn penderfyniad yn y byd ma, chi'n gweld, o'n i'n derbyn Crist. Mae'n too late unwaith bod ni wedi mynd. Mae rhaid ni dderbyn ma. A mae'r dyn cyfoethog ma yn gofyn am gymorth, ond mae'n rhy hwyr. Ac mae'r lle ofnadwy yma yn le diosgoi. Swn i'n dod mas, swn i'n gweud, wel, nes i fysteg, sorry, whoops. Na, too late. Os ydyn ni wedi clywed yr efengil yn y byd ma, i ni wedi cael cyfle. Adnod 26 yn gweud, Abraham yn ateb. Sef sut mae'r conversation mae'n gallu mynd mlaen, sy'n gest o fi. Mae hwnna'n ddirgel i fi. Ond dyma ni, dyma beth sy'n dweud, mae Abraham yn dweud. Wrth y dyn ma sydd yn uffern, rhyngom ni a chi, a mae agendor llydan wedi ei osod. Rag i neb y ddymunau hynny, groesi o ddi yna ato chi, neu gyrraedd o ddi yma atom ni. Mae yna gap i gael, mae yna gendor i gael. Swn i dod mas o uffern, unwaith bod ni na. Sy'n dihangyd o'r lleoliad yna. Unwaith yn bod ni yn y lleoliad yna, i ni yno am dragwyddoldeb. Nid 5 munud yw hwnna, cofiwch, neu 5 dydd, neu 5 miliwn o ddyddiau. Am byth mae Beibl yn dweud. Mae'r ysgythyr yn dibynnu gan ddweud bod ni'n cael y cyfle i ddewis yn y byd yma, trwy glywed yr efengil, ond unwaith i ni'n gadael y byd yma, sy'n cyfle arall i gael. Fe Iesu ddod i'r byd, fel nad oes yn rhaid i ni fynd fyna. Meddyliwch am y groes yn funud. Pam oedd Dduw wedi gadael i fab i farw y fath arolaeth ar y groes, os i ni'n gallu mynd ar hwc yn unen, os i ni'n meddwl bod ni'n digon da, neu os i'n meddwl bod ni'n pregethu, neu os i'n meddwl bod ni'n cyfrannu, neu os i'n meddwl bod ni'n gwneud gweithredod da. Pam oedd Iesu wedi anfon? Dduw wedi anfon i fab Iesu farw ar y groes. Sy'n un ffordd arall i gael. Na'r unig ffordd. Mae'n ni gael gwared popeth i ni'n meddwl bod ni'n gallu gwneud, a derbyn Crist. Fe'r Iesu ddod i'r byd, fel nad oes yn rhaid i neb fynd i'r lleoliad ofnadwy o uffern. Fe ddo fe brofi'r lleoliad na, dryson ni ar y groes, fel na sy'n rhaid i ni i brofi fe. Ond mae rhaid ymateb i alwad diwer yn coloniau ni. Chymod fi'n credu felly mae un o'r pethau gweitha am uffern, yw'r cof bod chi wedi gwastraffu eich cyfle. A chi'n mynd i ddifaru am byth. Ond mae'n too late. Adnod 25 yn gweud, fy mnentu meddai Abraham, cofia i ti dderbyn dy wynfyd yn ystod y fywyd. Oeddech chi wedi dewis y lleoliad iawn. Nid y lleoliad cynta, mae hwnna'n digwydd i bawb. Fel mae delio'r cardiau mynd yn y fe. Rhai yn gyfoethog, rhai yn dlawd ac yn ymlaen. Ond i ni'n gallu dewis yr ail leoliad. Mae'r ail y trydydd lleoliad yn le ni'n gallu dewis. A mae dim dewis yn meddwl bod ni wedi dewis. Oeddech chi'n gwrando? Neu jyst clywed? Chi'n bod, o ddim car gyda fi'n lla'n gwrando, cwch gyda fi. O ddim car gyda dad a mam, morwr o dad. Ac so pan fi a Jan yn mynd i Llundain, dechreuais i ddysgu gyrru yn Llundain, na le i ddysgu gyrru, ond na fe, na o'n i. A fi'n cofio cael y prawf cynta. Ffeilais i ddwywaith gyda llaw. Pases i yn number 3.
Dyma'r prawf cynta. Ac o'n i'n dreifo nawr, oedd y boi yma'n mynd hyn, oedd y padigal oedd e'n, chi'n meddwl fel manw, a chi'n symud eich gwddwg i weld yma'r popeth arall. Ac dyma'r dylanad cylchfan ar roundabout. A mae'r boi yn gweithio, go left at this roundabout. A dreifes i straight mlaen. A dyma fe'n troi a gweithio, I told you to go left. Chymod beth nes i? Is i rown fel la. Is i'n round y fel la. Is i rown fel la. Wel, chymod beth oedd yn sgwennu wedyn, de? O'n i wedi clywed, o'n i heb rando. Gallwn glywed yr efengil heb rando. Mae yna hanes i gael, o'n i wedi darllen hwn byddynod, am ddyn o'r enw Thomas Martinez. Bolifian yw Thomas Martinez, oedd e'n briod, ac oedd ei wraig yn gyfoethog. Ond oedd e'n rotter. Oedd e'n bwrwdd i bytu'r lle, oedd e'n hifed, oedd e'r cyffuriau. Ac ar ôl 6 mlynedd, mae'n cico fe mas. Oedd wedi rhoi lan o fe'n 6 mlynedd. A dyma fe'n byw ar y stryd nawr, cyffuriau, gwerthu cyffuriau, byw yn y claw, os oedd e'n clywed seiren polis, oedd e'n jwmpo mewn i'r claw agosa. A fel na, oedd ei fywyd yn mynd mlaen. A rai blynyddoedd o'n i, fi farw i'w wraig e. A gadodd hi 6 miliwn iddo fe. Mae lot o arian, dy fe? Pam oedd i Sion yn caru fe? 6 miliwn. Wel, dyma rhoi posters lan. Chi wedi gweld y boi ma? Thomas Martinez. Oeddech chi wedi gweld e? Oedd e'n clywed, oedd yr heddlu'n wylo amdano fe nawr, am reswm arall. Ond oedd e'n meddwl bod nhw'n wylo amdano fe, ac oedd e'n dwgyn a pedlo cyffuriau. Maen nhw heb i ffindio fe to. O chi'n meddwl, mae 6 miliwn yn y banc iddo fe, i 6 miliwn yw e. Ond so fe'n elwa dim, ac so fe wedi mynd i dderbyn e. A ni'n gallu bod yna gyda'r groes, a gyda'r efengil. Mae Iesu wedi gwneud y gwaith. Mae wedi tywallt i waed. Ond yma'n rhaid ni elwa ono fe. A fel ych chi'n elwa, chi'n cyffesu bod chi'n bechadur, chi'n cyffesu bod chi'n digon da, a chi'n mynd at Iesu a gofyn ddod mewn i'ch bywyd chi, a roedd ysbryd glân i chi. Mae Thomas Martinez, trwy getha darllenes i, diwn nhw still heb i ffindio fe. Ond mae 6 miliwn yn y banc iddo fe. I 6 miliwn yw e. Mae Iesu Grist wedi marw drosto chi. Mae fe yn y banc, ond mae eisiau chi wedi ferhau a troi ato fe, a'i dderbyn e. Mewn i'ch calon. Oedd rhywun wedi sgwennu hwn, Cristion wedi sgwennu hwn. Written on the gates of hell are these 2 words. Too late. Ro hwyr. Wel, ydych chi'n barod? Mae sy'n i fod yn barod, ydych chi'n gweld. Dwi'n dibynnu gyda'r hanes hyn. Gyfod darllen am ffotograffydd yn Alaska. A'n cael hedfan mewn a landio ar llyn. Oedd e'n mynd i hala 3 mis na. O gyda'i babell, o gyda'i 60 rowl o ffilm, ac yn ymlaen. Bwyd, rhoi babell lan, tynnu lluniau, ac ar ôl 2 fus, wedi rhedeg mas o fwyd. Ac oedd hi'n anghofio dweith yr awyren pryd i ddod nôl i ole. Ffindio nhw i gorff y 6 mis ar ôl ni, yn y pabell. Oedd e heb baratoi, chi'n gweld. Gobeithio bod chi wedi paratoi. Allen ni ddifarw ffrind i ni 5 wythnos i heddi o'r capel ma. Sydyn iawn. Diolch i Dduw oedd hi'n nabod Iesu. Mae yn mynwes Iesu nawr. Wel, oeddech chi'n barod? Oeddech chi'n barod? Pan bych chi'n prynu lle i fyw, y ffactorau pwysig maen nhw'n gweithio ar y teledu yw'r lleoliad, lleoliad, lleoliad. Ond pan bych chi'n penderfynu ble chi'n mynd i fynd o'r byd yma, a pen draw, pen y daith, mae ydych chi ddewis Iesu, a lleoliad na. Oeddech chi'n mynd i ddewis y lleoliad na? Mae ran i bob unigolyn i fynd o flaen yr arglwydd a cyffesu, a os na chi'n siŵr, gnewch et y beth. Synech chi faint o bobl sydd ddim yn siŵr. Gallwch chi wneud yn siŵr. Os mae Iesu Grist wedi gweud, os chi'n dod ato fe, fydd yn ateb eich gweddi chi, a dod mewn i'ch bywyd chi. A roi sicrwydd i chi. Dyna le fyddwch chi. Gyda Lazarus, rhyw ddynod yn y nefoedd.
mwyn ei enw. Amen.